Hallelujah. Oio le atua te whaatumu lo mātou fia inu. E te whaatumu lo mātou ngā lala. Te whaatumu lo mātou fia ai meo le nganga. Wao I mātou te ngata o le nganga. Na whanaua e loua nganga. E leo ni o le lalolangi I mātou. After Yesu. Hallelujah. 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 Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Tonight, te alala mai lalo. Take your seat. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ooh. Yone lona matau petolu. Feel all the hungry and thirsty within. Restore. Restore us, O Father. Hallelujah. Revive us again. Restore us, oh Father, revive us again. Holy Spirit, thou art welcome, come in this place. Thou art welcome, come in this place. Tolu fai upulela ufai taua tua ia te oe. Yone lona mta upe tolu. Fai mua mua mal fai upe lua mal fai upe tolu. O le tastangata, o lo le au farasaio. Are you with me? Amen? Okay. O le tastangata, o lo le au farasaio. O niko temo lona ingoa. O le tasi lea fai pule o iutaia. Waluane o ia ia Yesu I le po, ua fai mai ia te ia, rapie. Ua mato I loa o oe o le ao, ua maliu mai le atua. A wā e le mawhai e se tasi, o na whai o ia whailonga e te whaia. Ana le ia te ia le atua. Eubetolu, ua tali atu Yesu, ua whape atu ia te ia. E moni, o te whai atu ia te oe. A le to e whanau le tangata, e le mawhai o na iloa e ia, ole malo o le atua. Whai mai, niko temo ia Yesu. E le ai se tangata, na te mawhai o na whai whailonga ia, e te whaia.
Whamai ele ai se tangata. Na te mawhai o na whai, no one can perform signs, miracles that you have done. Because God is with you. Mai langa o le atua na ia te oe. O le tangata lea e whaila na fesili i a Yesu. O le Farisaio, o le tangata e o a ole. Le tū la fono a Mose. O le whaipule. O tangata maua lulunga. O le whaia onga. Ai wa nofo nei, ma ai lava ia ia te ia. Ma ai ia Yesu. Mana i loa, le ese nga o ia, ma Yesu. Ei teini, e wa ai ai, ia osi tau langa, Farisaio, ma tangata o le lotu ia iutaia. Ona o le whai a Yesu, o le ale pule le nai te whai ai. O ai foi na tui na atu le pule le nai a te oi. E le ita ua ia i Yesu. A le tali le a Yesu, na tali ai, langa e le leile loto Nikotemo. Na o mai whai a Yesu po le ale pule. Ai whai a Yesu, na tasi a leo la ufasili ato ta ua mai, o na uta watu leo o le pule ma le lentu mai a le pule. O na whai leo la ufasili a Yesu e winga ia Ioana el Baptiso. Ai leisa tali ala wali i wai lau te le lopo le ale tali e whai mai. Wa toe la vea ia le lato tali la la whai mai. Whai mai lo leo Yesu, le lau te le ta ua tu foile. A sau Nikotemo whai a Yesu. E se a matou mea ia whai. E se le mea oele. Whai mai le tali a Yesu. Toe whanau. What? The man said to Jesus, you are different. Whai mai Yesu. You need to be born again. Sa te tau na whai Yesu, e le ai sisi na te mawhaia, na o ulama o le alo o le atua. No one can do it. Ame mai, be born again. Pe e fōlinga mai. O tangata whanau fōwina. E te tau ona la tau malama lama i le mea lea. Ina ua sau le alo o le atua. Ai tau e ia lava, o ia o le atalii o le tangata. Ao le ingoa lea. E tau tala mai ai foi lea tua e perfecta. Na fai mai ai askielu, mai le atali ia o le tangata. E toi e ola iwi. Sau Yesu o le alo le atua. Ai ingoa le atali o le tangata. O le fasili, o le winga. O lau lama ma ai. O le atua wai le tangata ora. O le atua wai le tangata ora. Hallelujah. Le lau fai mai al Nikotemo ya Yesu. Yesu. E se ale o langa nai, e se ale o langa ke olai. E se le ola le mau ke olai. Ale ka ke savali umai le kasi. Pe e fōlinga mai. O va venga I mata o tangata. Au Yesu ia. That's his normal life.
Na le lava ole waina ole fai poiponga. Fai metina Yesu. O ya Yesu. Mama Yesu. Mama. Ele yo ilo utuaso. Ea. Na le se va vengan tupu. Na fai a Yesu. Fatu tombu. Asu. Ave tofo mua el pulo tau samanga. Ma fau uma tangata. Now le alo le atua. He came, he's a son of God. Becomes a son of man. For you and me to be children of the Most High. Hallelujah. Amen. Na vai tu lava le so wa lui fo famele so. O le aitu, la savali e lunga le vai. Mo masangi le mafau tangata. Nga o me makau kia e fai e iku. So what do you think? We give the credit to the haiku. Fai mai, e te whanau fo wina loa, pupula lo mata, e ese ale malo e te o lainga. And the life of the kingdom of God is a life of miracles, signs and wonders. O le vaaya i o mata o tangata ia Yesu. O va venga mea la, o Yesu. Kau fai tau e whapea. E talinga Yesu o le fesiri. E fai atu. E se a oe. E wha mai Yesu. E ke pon again loa. Nau na whai atu e whanau. Mua e ma fau. Ia ni ko temo. E koe maulu ni mga walong tina. Ma wanga voi lea laina. Na leva ai le ka le sia le atua. The life of the kingdom. Haisia, langai nofol le king of whakangaka, makau mauru I meo le nganga. Whai mai le tala ni ko temu, e whawewea ngau toi o ili mga walong tinga toi whangau mai ai. Mena e tali e Yesu mai, toli, e ke whaia o ngar kuspa ia e kele malamalama. Mai o le whaia o ngau Israel. O e te oa, mea whaale atua, ai kele malamalama. Hallelujah. Mena lea e tau lea, e oa I mea lofa le ngapa ia. O ringa ia fi ngau ia le loko pe mo. The church is still doubt with the gift of the Holy Spirit. Afa malo lo mai matuli te moni. Afa me o me ale. O sole. Hallelujah. Amen. Yohanem ta mo. Fa busful malua, marsful maltolu. Marsful malfa. John chapter 1, 12, 13 and 14. Fa tau fatas. Ia. A o ilato umma o e na talia o ia. Ma fa tua ilona suafa. Na ia avatu iai o lea manuia. Ia avea I lātou o whānau
Patali la ia. A vatu nei na o se mea se tasi ma oe. Markasia. Ai a vatu le manuia le o le atua o oe o le whanau. All is yours. Hallelujah. Fai mai tama makua ilong kama. Kalung kang ngofo teri au mai ase. Kala fai le wi lukam tau pas fuma lima. Talung kang ngofo teri kapeanga lava se povi. Take ai ai. You know what the Father said? What is mine is yours. Ole manuia lena. Ole whanau. Al whanau, fai tau fai pasutoro. Ia. O i lato. E le o le toto na whanau ai. E le o le manao foi o le tino. E le o le loto foi o le tangata. Mga ia. A mata lona tatala mai. Hallelujah. Hallelujah. Mua mata na tatala mai. Le tangata e tau o le whanau. Fai mai, e le o le toto na whanau ai. Awa e ngata le whale mai. A sua e lau toto. Na sua e leo DNA o lau toto. O i ngai te ilo ai. O le iei le toto le. O lau kamai i. O le whanau ngana o le tino. Mele nā te whamai. Ai suka whamai. E halu kamai. Ele suka fo. Langa soa. La kari iri. Ai vai mai. O le whanau o le atua. Ele o le toto lo kama malo kama. Ele o le toto ta matua. Fai mai. Ele o le loto foi o le tangata. Na wa vivi i altama. Wala wa ilo manuia tina. Efa mertama. Tarsia se tama. Efa mertina. Koe kamba foi. Fai mai ele o se loto. O stangata. O le whanau ngā oe. Ma le whanau ngā oa. Mena vatu. Au te loto vai vai. O le loto le atuan whanau fuwei oe. Ki nganga sila fia le linga se se whapea. O se se whapea. He le whanau ngā oe mau. Ele o le loto ta matua. Evelina, I'm proud of my God. I know his heart is always with me. He is proud of me. Oi nā voi, o te whae tete o te ora. Hina nei ti ngālo te mai a teo. Langa o loo whānaunga. O le loto. O loo watu. Fai mai ele o le toto na whanau ai. Ele o le loto sangata mai. A o le atua lava. Le atua lava. Te lo e lau savalinga. Oh. Le wala na te savali. A tonu te wapese. Ki ngā, lai manga i ar savali lisi vanga. Once you know the heart of your God, you have peace. Hallelujah. O le nofo ali i lai, alala Yesu i le lang. Le nofo Yesu. O le nofo ali o ka vita. E tau le nofo ali ina, o le nofo ali o ta vita. Whapea. Le nge kamai ki al nofo ali, ale ka uen alala i le alo le atu. Ale ngofo ali o ta vita. A o ka vita.
E ese ale mea ngaui mai ai. E te iloa ianga salamu. Sua, bai loa uma tātou le, salamu e loa sifuma le tolu. Oi loa uma tātou salamu e loa su tolu. Ia se i whai. Ele se mete ma te vai. Emo. You grow in the Spirit and you will know that. Hallelujah. Vai feu belima, fa mai. E te lau mai mea ile la o ai maau. I luma o e ita mai i a te ua e whau wina lo ulu i suau. Ua tau ma sua. O lango ngofo mai o ngafiri. Ala e serve ma ia ia lea kuaretina o le fiafi. Mena te iloai, o Tavita, ele o skanga ka vo i lea malua fa solo aku. No. Ao inga sou le mea e. Fai mai ka vika, my enemy sits there and God present me the dinner before my enemies. Ele i fili, makau kia fili. E fasa sanga mai fili. A e saleva ai e Tavita. So lolo mea ai mea. Melna, e la Tavita. La e pisa ia. Ia koli. Koli. Mela fa Tavita. O lan mele pisa markamala. A fa mertala tus baia. O tangata e, fai o kelo kama i vai kama i lima. Ale umi o tangata. Ke le tangaka. E mua mai, o le kao lae, o le kao lae ule lima. Peo ma mafara kama i ka vale la le kao e. A le mua i luma ma lesi tangata e ure karika va pea e le ma whainga sawa mai te mea karika ke le va be pungi e koriaka. Fa pea. Liki o a whai ia tauka ako inga vo isa mua mai kongi ale maaru aku a whapea o inga o le ngauiangi ole a le maa kawika. Wa whai langa le kua karikai. E sau le maa kua karikai whamele maa so war whapea. Hallelujah. Whai mai, na ia lau mai mea le lau ai mau i luma o e. Ita mai a te. Whamai, waia whaula ulu suau. O la wipu e kumu lava. E kumu lava. My cup always overflow. Never full, never empty. Never halfway, always overflow. Hallelujah. Longo winga. A whai o Tavita o tangata o le whenga inga tuai. O lele i sau Yesu. Mai, e ui ngau sa mali le manua le oti. Le atau le oti. O te le fefe. O le mea le e se le whaaleanga tangata. Ni le fefe. They're like, whatever problem, whatever situation you go through, don't get hurt. Mea ngai ke ngofa ui ma trainer iau. Po le ala whaafika uli. O te le manga o lavae, o ke hurt. How mea it causes me, ya, ke hurt tai, mua, o lo fefe, lua, o lo masar salo. Mea lo masar salo, pe whapea, ai longa e,
ai longa. Nei te mai fa pa o le masal salor ai longa. Ai la te me te le tau talai a wai lo le lei mai ai le atua. O le ai longa le aka ke. O inga le manua. E le o le whaafika auli. A o lo ulava fefe. Ma lo ulava masal salo. Leo te mangu ai. Fai tau lo ka vita mai ka vita. E uinga o savali le vanu o le ato le oti. O te le fefe. Haisa, langa e salva ai e ta vita. Ti nganga ku mai le whaafika auli te le ai o. Ai e salva me leva ai e ta vita. Fai mai ia, mai saulo ia ta vita. E te ilo ale tangatala. O e tala i titi. Ar tangatala, nga koa mai ia o la i titi. Mai ta vita. Nkolengi fo ia wele kua lau ke la i titi. I o lafu maa moe lo kama. Nga ova ai atu le lionga. Le urosa wa sau. E fa mertala kuspa ia. Fa mai, nga umo moe au woi. When he saw the enemy, he start run. Ele i mei kua. Ufa pe, le tio a fai mai Yesu. Koe whangau. Langa te koe whangau lo. A matalonga i lo le level o le maa lo le atua. E se arpo inga olai olai. Mena fe mai Yesu, Nicodemo, o tangata umai whangau mai le anganga. Nga whangau ai le anganga. E sale menga mai ai, e sale meo iai. E pei o le matangi, e sale mea e angi mai ai, e sale mea e alu iai. They had a different beginning and a different end. Hallelujah. Never ai le lo mi mita i lo watua. Pe a ongi nga e lo lo whanga fumi. Meana. Va ai le mele fai te kalo le whaorotanga. Ia e lo e mo i melanga. Nanga o le tau tino e le ngutu. Markari kongu o le loko. Hallelujah. Wa whanga fuminga. La mga ilo whanga fuminga. Po uma whakakalo i. Mako whakaitai kakalo. Whakakalo mai malwhewhea mo matou. Kusanga ua tau kala i le level 1. E kele i o i le. Ma pele, la elwe le whapea i au. No. Ye e iloa o le whanau o le anganga. E sel mea ngā tauai. E sel mea. Alu iei. Nga e whanau le anganga e kele malamalama i mea ngā e sauai. O le whanau o le anganga. Kele malamalama fo le mea alu iei. E le mawhai alo mawhau. Ma contain le mea alu iei. You will be surprised. Hallelujah. Amen. Ua vai lai. E fai atu ni ko temo ia Yesu. E le ia seisi e mai Yesu. Na kanga ka whanga fo winga. Al tangata whanau fo winga. O le mea lofa le atu o le tangata whanau fo winga. O le whaima whanau. Are you all right? O le whaim whanau. Ni tiu whape, ia whaim whanau, ia me whai kere. E le hai. Ko solo whai tau. Ia ne mua. Hallelujah.
Fai pusu fa la fai tau. Ia. Ua liu tino tangata le loko. Sa mau foi o ia mai tātou. Na mātou mata i lona mamalu. O le mamalu o le alo e toa tasi o le tama. Ua tumu o ia i le alo fatunoa. O tangata whanau fauina. E māsangi male loko. Whamai, ua mau o ia. Mai tātou. Ia o mea ngā mai. E alana fia saule atua. E whai lona a inga mai tātou. That's why he became a man. Na sau o le tangata. Inga ia sau whangau mai le whawhinge. Hola i le tūla whongo lako ngu. Hallelujah. E mau mai tātou. Ai sa mea leina manao le atua a mai Yesu e mau mai tātou. O le mea la a le akua lai, o le tamala i tonu i a Yesu. O le alofa tūnoa. O le alofa tūnoa. Sili aku i lau tutongi. Mele a lai ona whai a tātou mea. E pe e fuafua i mea tātou te maua. A e alu fwele penke whaatau lo whale. E whasili mua mea pete ma whainga kongi. Hai sea, mea ala ngata tangata. Mele a laina whe, na tā ua i a tātou le mele. O le whanaunga o i tātou e le atua. Inga ia, mau! It's like, e ke riso mai ai. O oi. Mai sea. Fai tau pe surono. Amen. His fullness. We have all received grace upon all grace. His fullness. Mea ngai tā uai ele. A e mangao a ele tu. A ele mau Yesu ia te oi. I'm sorry. Melana. Ele manao mai e a Yesu se mea sisi o tātou. O se kupe, o se a. Ele mangao mai. A o le atua. La e fia sila mai. Pe tātou te mana na o atu ia te ia. Hallelujah. A mertala tu spai. Ua fefe tangata o Iakopo. Wha longo atu le tala. La e saulo ngauso e sau. Mangkua fo ilanga mele nga fai. Tu uloa na vama na whanau ma na manuma. Ai walu le whanua na. E alu so ele atua. E se makautia ngā kala. Ua fiu le atua e fiaru. E whai mai. A ele whanauia mai. Tere ku ua oe. Hei mai, tu mai au so walu. Le angelu, la hao, tu mai au la. Mai, a ele wha manguia mai. Te loe, o le tele o le mangao, o le fefeo. O le tele o le fefeo Iakopo. O longa mangao ngai le atua. Wha pea Iakopo, o le last chance a leo a le lo fusi le atua. E mala. Ai a fa pes nga e fa ko ki nga fa ma le ko ia aluia la pa ai ki finga ngalo ke oki.
o fiengi me o ka tu sa vali e fa longa ku fe ala sin me e fa pelo e nga de ki i lalo telo o ina le na sui e lengo o ina le na sui e lengo yako wa fanga tua they wrestle with God WWE ai lo uma kamaki WWE pi inga foi masangi nga o makamaka ai me pepelo nga e tau te ofo ai amen ia ai nga lua ko skama i metinga nga lua ko mas kama i metinga ia ki ai lo ma Yesu ai te lo fa pe se no for fai tau mo fa pe se le poto le atua what fai mo le tu mai ku mai so what ku mai so what ai fa pele ko so fa longa le fusiala ka mare pesa temo wa fai ia tai mi fa pe ai mo ka ko fusi ya Yesu nei fa pele ai me tupo nei fa ngatai lo o langa apea leiti oa a faia ele atua ngo fo kavita o ngo fo e lala ile atua isa e se me ko lengi mai ai kamai va pea e sila ko ale atua ke ler ko ya ka esta mai tavika ai ku wa ya ala le ia yo nga usola o le whaasanga mo i lenga whaasanga i tā vitei manu whamere tatu smaia wanga wa ai atu ua alu le manu male ma moe whaapea sole sao a whai au ka male ka kouroku e wa ai kula la pa ua kulea o fio la vale info sisa whamai ele vale a foi fa au fa ia fa fo maloko ati lo fa mai waru ma moe i le ngutu ole fa mai o al watu a fao mai le mena i le ngutu fa sanga male mangu kango fa pea sole a mai a leo ma moe e alu ia koliata e fa sanga ia koliata pe ia me fua ia te ia nanga len ko lengi mai ele atuai o ngofo pe ang uleo mamoe to nga mamoe la te ku la ayen ia ma o nga kasi ai ma o nga kasi o le kele mele i lo me fia ai ya la tua sei mai le mamoe e ke vaksi singa fa ole I know ole mangu I vai ole mamoe e kango ku solo fa mai wala lo ka fa vale nga mangu ai ole mam ele mam fa pe o tu me goliata ai alu la va so ka malo kele sei lo ngole ala kong ye fa ko afo ai lua nai tama ima mai se kau ile leia ma le melo fanga me yo fanga me ile le ma ale ha kama lola fai mai langa tala ele o usa mai e ke sawe manga me o ta vita o le tangata na te loa va ai le nganga ai sa because God is a spirit mele ta ua yo lo fa na nga I lenga e ke lo ai e sa le level e ave oe amen e sa not by might nor by power
but by the Spirit of God. O ainga te iloa mea, tangata whanau, fōina. O ai tangata whau fōina. O lau sunga. Ma tātou sunga umalawa. Hallelujah. Rono winga. I tau te malama loa. Te re koe mga at koe hurt. A whai e tangata rūkala. You have peace. E whapea. I whei me ko lengi ai au. E lea tua mea ngai oso ai mato. Amen. E te le whaitaua mea tinga o mea tinga. O le lau mai e u fili ia mea tinga i o luma. O lau va ai o le makua i pi supo e vrika pisi male. Mai o le mea lau mai. Wa e lau mai mea i le lao ai. Mai wa e lau mai mea i le lao ai. But it speaks of the dinner. Oi ka fe. O ringi ka e sol whangua e te wakupe i lau mai. E ingi me whape ngai lo wola. E ingi samalinga whape ngā tātou te savali. Ta whanau le nganga lau te malama. O le lawea ina o tātou. Au te savali le tino. Walanga o mea ngai te whaasanga ia. E le ongi me lau mai. Anga o sapelu a mea. Sau leisi sapelu. E kau ma leisi sapelu. Amen. Melena, e se ale mori maua Yesu i tangata. Nai te ia Yesu ai. Pa uma i laro whinge. Whai mai, Yesu! Na matau maua! Anga o iai. O ke whai iai. O koura le si au whaare ko ngunga leo langai. Mai na matau maua. Na matau mata ai. Ai leo se ki whanga le mea. Na muli loa. Whai mai mose. Tau ai. Tau ai oti. Fe whai mea onga o Yesu kuskusingo. Alai kuskusi a Yesu. La whenga mea onga. Ana o le tino. E un whapea. Vai se lo ia. Ala whai me sau lo ia. Ala whai me sau lo ia. Ate se whai me sau lo ia. Il whawhine lea. I te whai ato li. O whai me tau lo ia. E tā ua o mele tau nei o le court. Ai puno ia Yesu. E ese ale va ai e tangata o lea nganga i so se whawhita au. Peki ngā. Alua. Whai mai. O se le ai sananga sala. Tongi na ngama. Whapea. Whai ngai le whai umua. Tangata o lea nganga. I want you to know he's the Son of God, but he's the Son of Man. Oi. La te li foi o tangata. O tātou o whanau o tangata, na whai ia mātali i o tangata, ina ia whai whanau o tangata, na whanau o lea tua. Vai vaile, transferring on melea. Te iloa le ava noa le o tātou maua. I wish ke malama. I wish ke ola inga. Ele whai ati Yesu. Fafo. Te iau kiro ki sōlei sisi. Whai mai. O whea le vāenga le na au mai au. Whai mai. Te leilo le me wati ai. Whai mai. O a ufoi. O te le. Whasala ia te wai. Whapea, o le taimi kongu le whai ei, o ke alo mākukua. Uala,
wala. Ngā maua oe. Anga lea inga iau. Hei mai Yesu. O au foi. O te le whasala ia te oe. Alu. Au e toi ang sala. E whele lawe a i mai. Te muna tau te tātou uma leu whānau fōwina. Ai longa iei sesie. Ele i o se leanga. O nisi o tamai leanga. A o isi o le mkua leanga. A leo kako whikau i le maungo. O le ali. Ma e whaapea kui lo uso. O a ua lai la unga mai e whai au. Ke le ilo whai po inka ua i ole. Al mele le leia i le anganga pa ia. E whai mai a te au. E mea tonu ala lai mana o mia e o tangata. Preach to them. Hallelujah. Ia aua ne i o tātou wō, tātou te, na ana tātou mimita ua tātou whānau fōwina. O mea e tupu ele, pandemic mea ia, e o ai tangata o talia le whaaratanga, lai walulu winga uma. Until you know how to come to that level, le level ngā. Hallelujah. Meu whate, e mawhaina e whaatuatua. E mawhainga e le masarusaru. E whaafewhea o e le kaukala. No winga. O tangata lātou te loa le mālo le atua. O le mālo le atua e ngālanga mai o kākou. Mena mai, au tau te talo. Iau tau whaapeane, lo mātou ta mai o ile langi ia pa ia lo suafa. Ia o mai! Ia whai alo whina ngalo. Ile lau langi, pia o whai alo langi. O ia whai ai, o tātou tangata whanau fōwina. Hallelujah. Ana na tepa lo uso le tau, wai whanau fōwina. A veri e. Ka ua lai whai mai ene. O e malama i mele e tau. O le tangata whanau fōwina e pei o le matangi. E sere mea nga sauai. E sere mea alu ia. E le iloa e le lalolangi le mea sauai makangi. E le iloa fo e le lalolangi le mea alu. Al malo le atua. Ma kei lol menga e sauai, ma le me te alu iai. Mea walana, se ilonga e te i le malo le atua, whako e malama i mea le malo le atua. Without born again, you'll never see the kingdom of God. E ma whai o ngai whaalongo ai te le vai ai. Hallelujah. Ia leli. E se lo manao. Ana e masani ana tau le mele o matua fa le nganga. Ai o e se ale la interpretation le mea vana like if you know how to move in the spirit of God. Ia e loa halule. Savalile. Savalinga o le nganga. Le winga o tala voile. Ia ilo o le atua o le nganga. Mena le fa il tala a Yesu le finga le ngai lunga le vai eli. Fa mai o lo sa ili mai ele atua le tangata e ka pua i atu i le nganga male. Hallelujah. O tangata la fa le nganga la ko ke iloa ta pua te loe e te fa le nganga lo e te iloa am no ni ke wa fa pe ai por fa le nganga pe se me foi sa vili lo fa pe ole lo fa pe o le ai o tangata le sa vali lungo le tino ma e tanga i mai o. Hallelujah. Au le ola i le nganga, o loua nganga i le nganga o le atua, o loua nganga i le nganga o le atua, e te mafuta ina. O le nganga o le atua, nga sau, e ngā foi loua nganga, e le sau ngā foi loua mawhauwhau, e tau ngā foi loua nganga. Why? Because he's a spirit,
And we are spirit. Ka ko fo yo nganga menga linga sau. Le nganga o le tu ngofo yo ka ko nganga. Kala utalia tatou Yesu. Ha makta longa ka ko ngofo lunga va pesole. O Yesu tong kala ngo ya wa. O le nganga o Yesu o le nganga. O la sa ili ma ya te. Telo e te ola fa le nganga lo. O la sa Yesu su e. E ke le kinga inga su e ya. La sa su e. Mesa pati mo Yesu. Praise the Lord. Oka. Si ilo lima ile atua. Si ilo lima ile atua. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. O tangata o leanganga. E mafuta ina le tumu o keriso. That's why you have to flow where the Spirit of God is flowing. Why? Because as you flow in the Spirit of God, you meet the fullness of Christ. Luinga kala ele afale atua ila yate oi. Ele konkuata. Ele ole tumu koe ato atoa. Ole tumu toi ato atoa. Inga ia experience inga melia. Ole alofa tu noa e fa popo ile alofa tu noa. Wa forza ngata. E yon kaimile lei. E yon kaimile anga. Fa longo fo ista ngata. Mai yo e se fo le vangu le o walu ia. A online na fa matala mai le vangu la sa vali ai. E te ke fiu fa longo po a fea e ilunga. Ha fa pe o ko ke le fo nga vangu ori. E na ole atua, ka ke mawhai o au mai lau tum maunga. A nga i lesi kum maunga. A nga i lesi kum maunga. Fa mai le pa ia, e o le pa ia. From glory to glory. From faith to faith. From grace upon grace. Amen. Fa ku au ngi fa vale haka ko. Paul Melia, te fa longo tuai me fa fita uli o le stangata. E te fa longo kwa pe ai pisi ai maoe. No. Malu e le nganga o le atua. Aisa, lango inga ke lua whekau iai mai Yesu e kumu. Le tumu ato atoa o le atua. O loo ia ke riso Yesu. E ke sau ai mai le alo fatuno. E whaapopo. Hallelujah. E te lolalang. O fia e whaalongolongo i kala whaia ingo liskanga. O le leanga lenga o leanga hai. O le leanga lenga anga le la vea ia ue Yesu. Eka. Hallelujah o le kalesia. Maka e ape a e sau mai le sia lofu kungo, i le sia lofu kungo, i le sia lofu kungo. Ni te wefa pe a kua whinga kā o le mea le whama. Le ai, e le au mai e le atu, se mea whinga kā e whaau. Nah, that's why God came on earth and became a man. Nga sau o i le atu siri ese. Ngofo lola. Whamai, ua whamau alalo e ia ia te ia. O longa usika i wo o sākaulu. Ua vaila, e alu ia ko i sākaulu. Ai, whai e longa oki o kako woki. Ua sui i longa oti, kako woki. Mea mai, ka ua i o tatou malunama, inga nge i te i ua maliu fua. Ke wiso.
Hallelujah. Lei se so tātou le songa amatanga iti. So am I. Ngai fu so kam kai amakanga iti. Hila te vape. Te lo masanya farkala lea o le mea kupu e koe kupu. Ava pela o unga leanga o le fasili. O ke koe fo i leanga. That's why I encourage the church. E sa o kalanga o le mea kupu e koe kupu. E afa pea nga o le atua nga kefu. Suia le mea nga. Nga o le atua nga ke suia. Te le wha pēo le stangata lai, whae maku poi mea wha le kongulonga o lama maile. Nga ko wha pēo ngā, al Marcos pa ia, o le mea kupu e koe kupu whaku. No, ese mea. E alang koe kupu le mea kupu. Kako o ese maleri. Hallelujah. Mena whatei. O Yesu ai inga ua liu tino tangata le atua. O Yesu o le atali o le tangata. O vavenga. E lengi vavenga ia Yesu vavenga. O le vainga lalangi. O le vainga o soro ka hofo tode. E vai meu fai le atua. O ka olanga. O mai Yesu. That's the life I want. That's a kingdom life. Hallelujah. Iwa pelingi me kinga. Aki nga fa mai Yesu, umana wa te tolu pule malmana, soli ngata makarava malmalo sel fidi o falulav, e mua fa le ngai tangata. E a mai le pule malmana, e sel me fa nga ia. Nga lu le fidi ki usumai. Ale aka o misa ia a umang ka o misa ko le tiro ko o le tanga. A mai ta vita e sau le fidi. E lau mai e le atua. Mea ai. Mahau. Pai mai o le whaau unga lātou. Si singa le whaau unga le atua. Lono winga e laenga lue le nganga o le atua. Ma kufa le tangoku me vanga the anointing to rub and to paint. Pe a whai ngalo ya ke ola uraunganga. Hallelujah. O le whaau unga. Ngale, wa olo ia, e kingo le kua. Ilo, wa koe kusi mai le ata, a le kua, ilo oranga. That's the anointing. That works. That's how the Spirit of God is working. E o mai me whainga ka, e o mai aso whainga ka, e se alea ka le kua, le kusi aku iau. O le amatanga o le mea, o le toi whanau. Ai toi whanau. O le whaamakua inga o lou whanau fōwinga. O lou iloa mafuta ma le anganga o le atua. Ai mafuta lai le anganga o le atua. Mantua, o le anganga o le atua. E o nga mea lofa, momoko nito mtau pasulua. Hamai, o tau sa tai o tau e anganga le anga. Le amakanga o kusi. Mo fai mai lea, e le ma whainga whai Yesu mo wali, pe a le ai le anganga pa ia. Lono winga, o le anganga o le atua, e le nga whai Yesu mo wali. Mo fai mai lea, o le tele i o mea lofa. Varieties of gift, but one Spirit. E le ma whai la, o tangata matua i le li, po tangata masangi le anganga. E le popole mea lofa, what the gift, o le mea ka o le mea lofa, o le mea watafua, e tele ki ngā inga iai. E le mga umia sau ngā luenga e whai iai. Ai ala ngā mamuru aku mea lofa, inga ua whai Yesu, ma uali. O le mea tau o le whai Yesu ma uali, e whai mea malava, e ongo Yesu. E ke alofa i lau awa ongo o Yesu. E ke alofa i lau whangau ongo o Yesu.
e ke sau le loku onga o Yesu. E whai lau tofi le loku onga o Yesu. Mea malava. Aisea, e te whaalo alo o ia o lo wali. Whai mailo leo Yesu, leo whai mau wali. Le mea alo wharangai kudia te mo. Le mea alo wharangai kudia le mai. Le mea alo wharangai whai ele o nanga. Whamai tele mea alofa, ai tasi leri. E tele au nanga, ai tasi le atua. E tele mea pa ia. Hallelujah. Hai vai lea, o le tele ia, o le tele ia, o le tele ia. Whapea se makua tele lia pa se ilonga e whai e suma wali. E ilo le leia e le anganga pa ia. E le o au. E le o so wali Yesu. E ilo le leia e le anganga. E tausi le kalesia o Yesu. Hai sa. Ngai foi tangata le fikau ia la koa. E tausia o Yesu. Why? Because I love the Lord. He's my Lord. I honor my God. Looking after the church, honoring my God. Olo wali. Ngai vai le. Pe ia le mamunu mai o le ha mamunu mai o me alofa. Ele fai no Yesu mawali. E kausu se mea, e kausu se manga e kuria kemo. E kausu se manga, e ngofongo vai lama whakalikali po le ala manga e kuria kemo. Ue vai e loku kaimingi. Makua i papa ua le loku. Ki ngang kemo ngia kangaka. Ai le loku po le me fai ya. Ti ngang hola le lotu leanga sala. Hawa le ilo le loku po le me a fai. Ele ma fai tato malosi na tuli. Se longo le mea lofa lea. Se longo le pawa lea. E tuli ai. Ai alanga sau le mana lea. Inga ua fai Yesu. Mau tato wali. Aisa, te lo, nga sau lea nganga pa ia. Whamai, e sau o ia. I loo ingoa orkalanga Yesu. Nono ingo, menga iloi. Se longa e fai Yesu mau wali. Ele mamunu mai me alofa pe ale fai Yesu mau wali. Me vana, whainga tāian talia tangata me alofa le ngang pa ia. Le lau te whai e tuwi lea. Tātou tau talang ngana. Oh, poa e ngai makakelelo, kake mangao e kakelelo. Make Jesus your Lord. And the gift will be yours. The gifts will be given to you. Amen. O lau savalinga la yasa uma. E te iloai. O Yesu o lo wali. Ma le Yesu foi. Se e mawhauwhau iai. Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Come on, sing. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Your presence makes me whole. Instruments. Cristiano, please, can you close your eyes, please? O koliata ia. E lela i titi. O koliata i le vaai i mata o le tangata. E malosi. O sākangi. I le vaai al tangata. E makaukia. E whape wheonga e manu malo.
Oa. Tusa ma mea o ia ul tuspa ia. Ai mai. Fear not. Fear not. Mai au te fefe. Helanga o fefe. Wa over ai o mata o le tino. Hiri whawhika auti. Nga vele wa ai o mata bea. Mea le make misa soko. Mea le u whaia inga soko. Tele fefelo. Pe fōlinga mai. Ua saura fili. Ala te wa ai le lau mea ai a ka vika le lau luma o ngā fili. Aisa. Ala te wa ai atu I lou atua. O lou ali. E ma whai an tātou whapele se mea whainga tai le atua. Are you sure? E tonu ia te oe le kalanga. E tonu le tuspa ia. E tonu fo I tangata o le malo le atua. But what about you? Me whatoi. Au te ai le problem. There's someone bigger than that problem. A le wa e whai taua me ia masani ona. Wha le tonu e lau savalinga. O le fausanga o lai whauai o e le atua. E ke pipi ia ku ia te ia. O le fefe o Iakopo. I longa uso e sa. E vai le fusinga Iakopo o le angelu. Mai o tele ku ua o e angelu. Lau sunga le angelu tele ku ua o e. Pamanguia mai a ka. Pamanguia mai a ka. Fai mai. Wau wai unga tango ange le angelu I le vae o Iakopo. Ua mimilo. Ia mawhai e ingar. Fai mai le angelu. Sui lo ingoa. O lo ingoa le la fai ingoa I oe. O Israel. Fai mai. E te hivi martangata. E te mangmalo. Fai mai. E te lua whea ngai fo I male atua. Ue whalongo. Ole makau kia I ole whainga ole tala. Pāpea. Wow. Wow. Hallelujah. Ke siano. E kere kau tinga inga su se me fale kong. Problems are like everywhere. Me le alaina la unga tala leilo loto. E o ai le tangata ua au mai e whai ele whaasalanga na whai mai mo se tau ai iauti e la vea ia Iesu. A whai la vea ia Iesu tangata ua tonu ia I leoti. Ai sa te wa ai e fua le whaafika uli ngang whaalenga inga o. Why? O umakua ia uleko e fia o I leo langa nga o. Sa vali mai ai. Hallelujah. O le pese le ilo uanganga ia so uma. Ia fai Yesu ke riso. Mauali. Yesu. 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 Oh, yeah.
Ha si lo lima I le atua I le neipo. Ia e tali tonu le salamo lea, mai. E muli mai a te. Leanga le lei, ma le alofa. Ia so uma o lo uola. O te nofofo. I le fale o lo uatua. Ia so uma lava. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Lo mamalu. O te atoai. Ela te talo mo oi. Ela te talo mo oi. Aua nei tu o te le tu ua oe se I matua I fai ngā le fili na fito a alu atu lea e la vea I a te oe. Te ilo te ngato lenga e te la ngona mea wha lea nganga. E te la ngona. Hala nau whai atu. O te la ngona. Ai le I o mai matangi ma whainga tā o leo langa. Wa o la ngona. O la ngona le mea le a o mai. Hachelo, e se le moi o le nā mea. Fe. Te ilo leo lang kirisiano. E le te tau o na o ilo lang kirisiano mea. Wa uke ia. There's no such thing as an accident I leo lang kirisiano. Pau ai kele I lor te minga kifa I lalo le mea. Nanga le kele I o mele wha mai ele atua e wha sanga mai atua. O lona tumu ato atoa. Naka lau mai. Hao e wha sanga I le fili. Ngate au mai lana wha au unga. Wha mai o lau ipue e tumu overflow. Mai le tele o mea lai manao. Ai sa linga fai kau aku le mea pe ko I lalo le atua le kako kapua I. Hallelujah. Mea langa ke feel sorry ai ke siango la to te le ka tongu le mana leo le atua. Ma mea lofa ia le nganga pa ia o fola mai. Ma le alofa tu noa leo le atua. Le atua wa liu tino tangata wa sau wa tau wa ia le ata li o tangata. Ai leo saka li o tangata. Have mele tala Paulo tusi o Roma ele I fa sauina ele no ngale fa sauina e ia lo ele atua lo nalo. Ai nga mai uma. Hallelujah. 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 I want to bless you with prayer tonight. Na saule tu le vale manga nauto tele no mai just tu le als le fa penafol pitola. Hallelujah. Na fa manuia o ila talo fa fe au nepo. Hallelujah. Thank you Jesus. Ke alu wai fafo for sama e alu ki savali lingai vai aso. Make it one line please. Oh. Thank you Jesus. O mai lai lumai nei fa mola ngala tenta tolai. Suma lumai. Mai lai na nei. Thank you Jesus. Ushers come.
Jesus. Thank you, Lord Jesus. Oh, Jesus. Se tsuma i lumana i tamai, mo le soe na ia vale, na lai ia na good. Thank you, Jesus. Pastors, suma i lumana ia matatoli talo. Oh, Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Oh, Jesus, your Presence makes me whole. instruments. Tu, o lai te tui, i luma o lou atua. Lai te tui luma o lou atua. Hawa te tui luma o lou whaafitauli. Tui luma o lou atua. Ia i lo o le pele a Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Whaafita Yesu. Na. Hallelujah. Hallelujah. Tulaina tina, tulaina. Thank you, Jesus. Lela ufai atu o te talo o le whaalatanga. Aftai tina lea. Lumana talia Yesu. Tina, nao Yesu a te olai. Nao Yesu. Nang o le manuia, ma nao Yesu e wha manuia ai oe. O le whai oe mwhanau. O le awala lana a le atua, o le whai o tātou ma whanau. Le la whali te talo, tangata umalawa, whai o lau taimi mua mua le nei. Nā whatai tai mai te talo lea. Whatai tai mai te talo lea. Yesu Keriso, wa o whalongo. So if I tai tai mai wha mole mole tina, te talo lea, okay? Yeah. Yesu Keriso, ua o whalongo, ua langona e lo loto, lo ua lofa ia te au. E te whina ngalo, e la vea i lo uola. Yesu Keriso, o te fia tau tino, a wa o au o le tangata anga sala, na o oe lava Yesu, o te mangalo ai. O le aso le nei, a vea au maso lau whanau. O te fia talia oe le aso le nei. E a vea maali i ma whaola, ma tupu i lo uolanga. Ia o savali e la wami o tonu. Ia o wola i le anganga. A wā ua tau mai i a teau. O le toe whanau. O le whanaunga i le anganga. Yesu Keriso. E le malama lama i lo ma faufau. Aua e wha malama lama ina lo uanganga. Tuina atu lo wola i a te oe Yesu. O le aso le nei. Whai au matangata fo. Tau tino le ngutu. Tali tonu i le loto. E o mai ai le ola. Yesu Keriso. O
Wa ule nei mo oe. Toi fai Yesu Keriso. Wa ule nei mo oe. Sila lo lima I le atua. Ye fa masa. O le si o le lima I le atua. Ile o se mea se lotu. Fai mai le fionga le atua I nā si ia o tau lima. Nā alalanga ia o tau nuu malava. Hallelujah. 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 Fai mai na whaatauina I tātou. O le melea. Ia tātou tāpua I le atua. O tātou tino, ma o tātou wanganga, o mea le atua ia. A fai o lou lima, o le vaenga o lou tino. Si I lou lima I lou atua. Thank you, Jesus. Fafta Yesu. Fafta Yesu. Fafta Yesu. Lelea, watu fai fe au. Talo mo oe. Hallelujah. Come on, Mom, let's go and pray for them. In the name of Jesus. Karanama setata. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord, for the anointing. Hallelujah. No si ai le amo. Hallelujah, Lord. Hallelujah. No si ai le amo. Il suafo Yesu Cristo. Hallelujah. Yai lo fa malo il tinale. Yai lo fa malo il tinale. Il suafo malo Yesu Cristo. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Yeah. Receive. Receive. In the name of Jesus. Hallelujah. Alumale tumu ato toa. Alumale tumu ato toa. Ole alo fatuno. Oh Yesu Christ. Yes. The grace of God. Grace of God. Oh, thank you, Lord. It's power. Fasang tau ngal ngal fili. Me fala me lave. Mine. Fasang tau ese. Thank you, Lord. Oh, it's a fact about I ina le loto. Le mafo fa. Le ola. Ele suafa man. It's power. It's power. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. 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 Oh, yeah. Yes. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. No, see Alamo. Set him free. Set him free. In the name of Jesus. Hallelujah. Olo tumu atotoa Yesu Kristo. Lelo fatunoa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yeah. Power. Yeah. Thank you, Lord Jesus. Yes. Yes. Great anointing upon you. In the name of Jesus. Yes. The anointing. The anointing upon you. Your healing. Yeah. Yeah. Go with that power. In the name of Jesus. Give glory to God. In Jesus' name. Yes. Power. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yeah. Yeah. So tell her. Ngana. Na lofa ngana. Tifatumu wa. Tifatumu ya te ya na lofa le ngana.
Your healing. Yes, in the name of Jesus. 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 Yeah. Yeah. Thank you, Lord, for the anointing. The anointing. Receive it, it's yours. Receive it, it's yours. In the name of Jesus. Thank you. Thank you, Lord, for your touch. Receive it. Receive it. In the name of Jesus. Koramasi. Yeah. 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 Yes. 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 It's yours. It's yours. It's yours. It's yours. Yes. It's yours. Name of Jesus. In the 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 name of... Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. The new. Yes. Yes. Thank you, Lord. Hallelujah. Your protection. Your protection, Lord Jesus. The anointing that breaks the yoke. The anointing. Oh,
Thank you, Lord. Yeah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. After you. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Yeah. Yeah. That's right. That's right. Yeah. Yes. The anointing, Lord, upon her. The anointing, Lord, upon her. The anointing. The anointing. The anointing. The anointing. The anointing. Thank you, Lord. Thank you for your touch, Lord. Renew. Refresh the anointing. Refresh the anointing. Yeah. His power. Hallelujah. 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 Margarita, lay hands. Lay hands in our family. Now down the valley. Have a boil pole. Lay hands. You got that anointing. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. It's power. It's power. It's power. It's power. It's power. In the name of Jesus. Yeah. Yes. Thank you, Lord. Thank you for your touch, Lord. Thank you for your touch. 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 Yeah. Thank you for your touch. Thank you for your touch. Hallelujah. Hallelujah. We Yes. The new anointing. The new anointing. The new anointing. The new anointing. Fresh anointing. Whoa. Whoa. Take it. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yeah. Power. Power. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Receive it. It's yours. Receive it. It's yours. Yes. Whoa. Thank you, Lord. Thank you for the anointing. Taylor Faukuma. Lungolo wafi. Prophet Yesu. Yelo file muyo. Oh, lo pupuima lo naola. Prophet Yesu. Thank you for your touch. precious Lamb of God. In the name of Jesus. Your love. Your mercy. Yes. Yes. Receive it. Receive it. Yes. He is with you. He is with you. He'll never leave you nor forsake. Yes. Power. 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 In the name of Jesus. In the name of Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes. Not by might, nor by power, but by your Spirit. But by your Spirit. Yes, Lord. It's such a blessing to be in your presence, Lord. Thank you, Lord, for the anointing. The anointing. The touch. In the name of Jesus. Oh.
whawhitaile. Matula whawhitaile tu. Matula whawhitaile tu. Instruments. Matula o lau taulanga pati lo wa tua mai whawhitaile tu iau. Hallelujah. Whaiwa umana te talo mo oe. Ia o nei tu ua leo tātou altar. Sua tu ilo unfua. A whaia le te talo se se whaiwhi au mo oe. Nei so mai le ilu mai i. Whaia le te talo se si mo oe. Ia manuia le te talo. Ia nei so mai le ilu manei. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wonderful Lord. Wonderful Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hau e alala mai fo I lalo. Sau talenga ngana ai la ngona le mana o lea tua. Ese tā ua le me lea. Awa ni tu ua tātou. Awa ni o ese tātou mai lea nganga o lea tua. Wau pe alu ta vale pole ala unga luenga e fai tila ngona le nganga o le atua o te tau talenga ngana pe no fai atu o whanoa noa o te tau talenga ngana o te wala au le nganga pa ia hau fia o te wala au le nganga pa ia ei fo ia ulangonga o te sensing ai ni mea le atu tupu o te wala au le nganga pa ia al mea le whamanatu le nganga pa ia ia tau. Lo tau talenga ngana. Hallelujah. Langa iei mea lilo. Tate le oiloa. O lai whamanatu mai. Lo tau tala le ngana. Ho oiloa. It works. It's good. Hallelujah. Hallelujah. Never na leina o manai whamatala tu ia te oe. Le ngata o le moli mau e vatu ia te oe. O le mea lai whai mai ele tu spa ia. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Yes. E loa le atua lau savalinga. Sila fia lo atua lau savalinga. E leo se tangata lo fili. Moa nganga e whaalave-lave. Yeah, melna. Te iloa nei tā ua o lau savalinga o lea pia whaingata. Hau I le la train ai oe lea tua. Fia te mafuta tua I a Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Le ilope ana manuia aso uma. Te le maua le mea fau leo la whaia e lea tua ia te oe. Le wana whaia mo oe. Wana wha leo te teleina oe. Hallelujah. O le whawhine. Hawa tuu iai lea nganga. Hallelujah. O le morta maa loa. O tuu iai lea nganga o le loto tele. O le toa. Tai le whanau e wa aile a inga. Whatever problem you go through. Uman whai mai Yesu na te le tu ua oe. Yes. Father, in the name of Jesus. Hallelujah. Te wha manuia maila. E te wha manuia maila. I le mana o lo wanganga. Hallelujah. I le mana o lo wanganga. Hallelujah. Leo le malosi, leo le fita. Ha o lo wanganga pa ia. Take it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. Hallelujah. Karanana mama. Hallelujah. Hallelujah. O le tumu ato otoa. O le tumu ato otoa. Hallelujah. Hallelujah. Ave ai oe I le alofa tu noa. Hallelujah. I lunga o le alofa tu noa. Hallelujah. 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 Langa o le misiona. O le misiona tālai.
Hallelujah. Ele mawhaia lo malosi. Hallelujah. Na ole mana o le alofa tūnoa. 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 Hallelujah, Lord. There is power. Jesus. Thank you, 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 Jesus. Hallelujah. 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 The fullness of His grace. Hallelujah. The fullness of His grace. Hallelujah, Lord. In the name of Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Nai loa ele atua lau awala. Nai loa ele atua lau savalinga tala. Nai loa. Hallelujah. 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 Mana o ia whaamasani oe lo nganga I lona nganga. Hallelujah. Hallelujah. O lona nganga I lo nganga. Po o lo nganga I lona nganga. Ia masani lo nganga I le nganga o le atu. Hallelujah, Lord. Na e loa le. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Tele mea lilo whailoa atu ia te oe. Hamaile fionga le atua. O mele I o I le loto. O mele I whaalongo I le talinga le I vai ele mata. Le I o iai. Hallelujah. Whailoa mai. Ele anganga pa ia. Hallelujah. Hallelujah. Whaatumu. Fulfill le atuanga. Mysteries I lo walanga. Hallelujah. If you know, if you flow in the Spirit of God. Thank you, Lord. Thank you for your blessings, Lord Jesus. Thank you for your blessings. Hallelujah. Te whaamanui ai. Hallelujah. Tu ati ati oe te tau talinga ngana. Hallelujah. Tau ma whaile while whaaleanga lau whanau. Tau ma whaile while destroy lau whanau. Hallelujah. I le train ai oe le atua. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Pamai le fionga le atua. Woleanga Israelu. Wanga sala Israelu. Ai whai mai mose le lato taitai. I le atua. Hallelujah. Av eseau. Av eseau. Awa nei whaia le luu o Israelu. Sioti au. Hani tema au. Hallelujah. Oh, mo le loto whaatama. Hallelujah. Hallelujah. E whai mea lofa le atua ia te oe. Tana moni. I le mea lofa whaatama. E te tū ai mo lau whanau. E te inu ai. Whau ai lau tangata fau. Le mea manao ai le atua. Whafta Yesu. Thank you, Lord Jesus. Na makoro no mama. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tato tu life at us. Ty, you can go now. Ole manu malo, oia ole, soe tu, na ia togi Alolaii na tatou, oia ole ami o tonu. Sitia le suafa, o Yesu, awa oia, e mamalu. So sumai. He alone is worthy to worship and adore. The Lamb of God, victorious, arisen, Lord.
Aftai soon ne fiafi. Aftai nganga pa ia. Tai tama. Lo iai mai mātou. Tai lau upu. Fola i o mātou loto. Ngona i o mātou nganga. Lo iai mai mātou. Tai mea lofa lo nganga pa ia. Fola ina mo i mātou. Whai e o na mātou ola ina. Le mālo le atua. E le lalo langi le nei. Tātou malau fio e manuia. E o mātou lunga lo manuia le atua le tamā. E lofa o loo ia Keriso Yesu. Mafutai nei mātou e loa nganga pai. Nei e o le whavau lava. Tātou ala lang whaatasi amene. Tātou alala mai lalo. Ia, la tunatu sunga poamo. Poamo, sumai e whaile. Tātou offering. Mafutai.